wound is still fresh and it will take a bit of a time to heal, but with time it will heal. Ibekwe kwikhaya lokugqibela imvumi ubulelo omgudukane yezwe ngelika Zahara nezenzela indumasi kwiqonga lomculo yaqokelela inqwaba yembasa. Uma uya noma yiphi province noma yiphi district uthola ukuthi ama-bottle store namashipi angaphezulu kwamasonto nezikole nezibhedlela kuhlangene. Umphathi wamapolisa umnumzana Bhekicele uphinde wavakalisa inxalabo ngongamela kwendawo ezithengisa utywala kwingingqi zasekuhlaleni. Senqule ndaphethela kwezoculo lwemivundla sisithi untshuke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT masilibethe liphale. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela inzalwane yaseMpuma Koloni ubulelo omkhuthukane wazenzela indumasi kwiqonga lomculo waqokelela inqwaba yembasa. Ungcwatyelwe kwelokuzalwa eMonti uZahara njengoko besaziwa ubhubhele kwisibhedlela saseRhawutini kwiveki ezimbini ezidluleyo eminyaka engama-36 36. Inkonzo yokugqibela kubhiyozelwa ubomi bemvumi eyindumasi. uZahara uchukumise abantu abaninzi ngomculo kunye nokuzithoba kwakhe. Ukuthi indlela ntle kule mvumi akubanga lula kwizihlobo nosapho nanjengoko inxeba liselitsha. For me, she was the one person who understood me. I understood her. Ubulelwa took literally his secrets to the grave. She took all my secrets to the grave, Ubulelwa. And I want to promise her, I will take her secrets to the grave. The wound is still fresh and it will take a bit of a time to heal, but with time it will heal. But the support that we have received, it made it easier for us to heal. It wouldn't be easier if it was not for the support of the society. uZahara uzenzele indumasi ngethutyana nje ephila. Zahara was a special woman, a special musician. She was a healer. She healed many nations. It's 2011. We dropped the album on the 3rd of October. Unknown artist. No artist is selling 20,000 copies. Within 2 weeks, we were sitting on 100,000. In most countries, the biggest export in US and in UK is their music, is in sport. The biggest export in South Africa, which is our mineral, is in our music, is in our arts, in our creative. But we have not quantified its contribution to the economy of the country. And therefore, we haven't, over a period of time, protected this mineral. uZahara uyakuhlala ekhumbuleka ixesha elide nanjengoko umculo wakhe ungaphelelwa. Ndinguluba balodada kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Umphathi wamapolisa umnumzana Bhekicele uphinde wavakalisa inxalabo ngokongamela kwendawo ezithengisa utywala kwingingqi zasekuhlaleni. Uthi oku ngomnye onobangela wezinga eliphezulu lobukrele emnqakweli. Umnumzana ecele bekhokhela iphulo lokujonga ukhuseleko lungakanani na kweli xesha leholide zehlobo kwaDukuza KwaZulu-Natal njengenxalenye yenzame zesebe lakhe zokuqubisana nantoni na ingabeka ukhuseleko emngciphekweni ngeli xesha. Umkhankaso wokumiswa kweimoto ubuyenziwa amathimba ahlukene amaphoyisa. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele ubehola umkhankaso oqale eRichards Bay ekseni ngaphambi kokuthi alibangise kwaDukuza. Lapho etshele khona amaphoyisa ukuthi engayitheli ngabandayo uma ebona indawo edayisa utshwala zingekho emthethweni. Uma uya noma yiphi province noma yiphi district uthola ukuthi ama-bottle store namashipi angaphezulu kwamasonto nezikole nezibhedlela kuhlangene. Lokho kukutshela ukuthi ke
lezo igaya bulelisi. Enxanxatheleni yezitolo kwaDukuza ezinye izakhamuzi zikhale ngezinga eliphezulu lobugebengu emphakathini yazo. Siyacela abantu anciphise izinga lezobugebengu, abantu abasingenelayo, amaphoyisa siwathole masiwafuna. Manje kuningi ubugebengu lana, bayasinqonqozela nje endlini bathathe impahla, awuhambe ebusuku uphephile. Sabonga ukuthi amaphoyisa amaningi lapha asigadile. Ungqongqoshe uthi unelisekile ngendlela abantu abayiphatha ngayo kanjalo nomsebenzi wamaphoyisa. Ngathi ukuthobela komthetho akukubi kakhulu. Kodwa lokho akwenza ukuthi amaphoyisa alale. Izolo sibe nayo i-road block kuyona lomgwaqo la kutholwe khona abantu nezibhamu ezintathu ebezingekho emthethweni. Ucele uthi uyishaya isifubo ukuthi amaphoyisa asanda kujoyina umbutho angu-10,000 afake igxalaba elibonakalayo enciphiseni ubugebengu kulonyaka. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo kwaDukuza. Kulindeleke ingcinana kwindlela zelizwe na njengoko amawakawaka abantu ekuhambo ezibheka kwiholide phambi kweKrismasi. Kusenjalo iqumrhu lolawulo lwendlela i-RTMC belilindele ukucutheka komthamo wezithuthi kuhola wendlela u-N1 ukusuka ePitoli namhlanje na njengoko kulindeleke abantu bokugqibela bashiye iphondo laseGauteng. Uthe funqu umthamo wezithuthi ngentseni kwisango elihlawulelwayo iPhumulani ngezithuthi ezi-2600 ngeyure. Sukela ekuqaleni kwexesha leziyunguma baqabele kumakhulu 7 abantu abatshabalele kwindlela zeli. Uninzi lwezingozi zehle eGauteng ingabantu abayi-180 uninzi ngabahambi ngeenyawo. There are so many accidents, so we're hoping to get home safe. Guys, please travel safe, avoid drink and drive. Amagosa ezendlela eGauteng athi asenengxaki yobholela ecaleni babaqhubi. Just yesterday evening we have arrested 3 people that were doing over 200 km per hour on the N4 freeway. That road, the N4 to Emalahleni, it remains a hotspot area for us. And one other challenge that we are facing, pedestrian jaywalking. I-RTMC ithi ilindele uye ucutheka umthamo wePhumulani Plaza kodwa wande kancinci xa usingisa kumandla. This is the last wave of high traffic volumes that we are seeing, having experienced one even last week. Now this is the last group of people that are leaving for holidays. Others are going to the neighboring countries. Bayabongozwa ke abaqhubi baqaphele na njengoko uninzi lwengozi zehlango kuhlwa phakathi kwentsimbi yesi-7 ukuya kwe-11. Ukanti imvume nolutsha lunobuchule bezobugcisa eMpuma Koloni lukhala ngokungafumani inkxaso lokunyanzela ukuba lushiye eliphondo liyokufuna amadlelo alihlanza kwabanye amaphondo. Ngoku siqhagamshelana ngqo nomphathi wezenkcubeko weliphondo umama uNonceba Khontsiwe. Mphathiswa siyakwamkela ezindabeni ngalenhlwa. Ulutsha lweliphondo linezipho kunyanzeleka ukuba lufudukele kumaphondo athile njengaseGauteng okuziphuhlisa. Inoba mhlawumbi into enebangela lonto. Manibulise kuwe nibulise nakubaphulaphuli. Abantu bayahamba kuba kona siyazixhasa imvumi apha eMzantsi Afrika ngakumbi ezeliphondo. Kusekwe nendlu yopapasho elinezixhobo zalamaxesha ukuze bakwazi ukuprinta ukuze benze ubomi babo bube lula kodwa ke bakhona abahambayo bazishiye eliphondo baye kumanye amaphondo. Bakhona sebephumelele imbasa ngobuninzi balo bengakhange bahamba bepholweni. So ndiyafuna ke ukubakhuthaza abantu ukuba ngendlela esibaxhasa ngayo noko mabayithembe loo nto ukuba ingababeka apho bafuna khona okanye amaphupha abo abanqwenelela uba babe kuwo. Khawutsho mabhayi italente yenkcubeko ayipheleli kumculo kuphela. Abanye banezakhono zomsebenzi wezandla njalo njalo. Niliphondo laseMpuma Koloni into eniyenza uqinisekisa uphuhliso lwezi zakhono. Sinendawo esizibiza ii-art centers apho kuphuhliswa khona zonke izakhono abantu abanazo abakwazi ukwenza umsebenzi wezandla, abakwazi ukwenza imidlalo, abakwazi ukwenza ezemidlalo. So ezo ndawo zikhona apha kweliphondo kuzo zonke ii-district zoyi-8 zalapha eMpuma Kapa xa ziquka neemetro zethu. Abantu ke siyabakhuthaza ukuba noko le nkxaso sibanikayo nibe kunganathi singabona imiphumela yayo kuba akufunekanga ude ube ukhulele edolophini uze ube uyayiphumelelisa iminqweno yenhliziyo yakho okanye amaphupha akho. Nanku uZahara ongubulelwa mkhuthukane
Kanye ke mphathiswa kule ndawo yenkxaso khawutsho ulutsho oluzamelayo kwelicandelo lukhala ngelithi ukungazani kwalo nabantu abakwizikhundla eziphezulu eburhulumenteni ngumqobo njengoko lungakwazi ukufumana inkxaso yezimali ethenjiswa ngurhulumente. Ungaphefumla uthini ngalonto? Andingetsho ukuba kunjalo kodwa into endiyazi into ba ngonyaka mali ngamnye kubakho umyinge wenani elithile elixhaswa lisebe. Mhlambi ke aba batshoyo into bana kulo nyaka mali bengakhange babe bafumene kodwa kunyaka ngamnye siba nenani elithile esilichongayo ukuba liyaxhaswa kuba ke emneneni apha eMpuma Kapa baninzi kakhulu abantu abadlala bezemidlalo abaculayo abenza zonke ezi zinto. Kunzima ke ngokuba sithi ngonyaka mali omnye singaxhasa wonke umuntu kodwa sinenkqubo esibaxhasayo ngakumbi kulo nyaka sigxile kakhulu kubantu abasuka emaphandleni. Siqukumbela unyaka ke Mabhayi ulutsho olugqiba kubhala imatric elincwase ukuzibandakanya kwezenkcubeko ungalikhuthaza uthini ngamafutshane? Ndinokubacela ukuba kwindawo abakuzo njengoko benditshilo ukuba zonke idistrict zethu apha eMpuma Kapa zoyi-8 xa ziquka nemetro zinazo ii-art centers. Mabaye kwezaa ndawo kula maziko ukuze bafumane uncedo kulo bacetyiswe nangaba sekukudala bephaya bezisebenzisa bazawukwazi ke ufumana izakhono ngakumbi. Kulapho ke inkxaso karhulumente ikwazi ungena khona sisebenza kunye noomasipala bethu. Sibamba ngazibini Mabhayi lo ke ngumphathiswa wezenkcubeko nezemidlalo eMpuma Koloni. Kwalapha ezindabeni inkondekazi yaseShowe ifumene iChristmas phambi kwexesha ngokunikwa izitshixo zendlu entsha ngoncedo lokuqaqanjiswa kwentlungu yayo liziko le-SABC kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofi usubscribe sobongweza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela inzalwane yaseMpuma Koloni ubulelwa mkhudukane wazenzela indumasi kwiqonga lomculo waqokelela inqwaba yembasa ungcwatyelwe kwelokuzalwa eMonti. uZahara njengoko besaziwa ubhubhele kwisibhedlele saseRhawutini kwiveki ezimbini ezidluleyo eminyaka engama-36. Inkondekazi eminyaka i-85 yaseShowe KwaZulu-Natal ifumene iChristmas yaphambi kwexesha. Umakhulu uDeli Mthembu uhlale kwindlu elibobosi iminyaka ngoku unikwe izitshixo zendlu yakhe entsha emva kokuba i-SABC iqaqambise imeko yakhe kwikhasi lonxibelelwano. Ugogo uDeli Mthembu wasendaweni yaseMtilombo ngaphandle kwaseShowe ogwini olusenyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ubesehlale lapha kule ndawo iminyaka. Lo gogo neminyaka ngu-85 uhlala nomzukulu wakhe oneminyaka eyi-10. Jabula phela ngingajabula ngiyajabula impela. Kuhle khona ngene endlini entsha. Ngane yakwethu. Ngiyambonga uNkulunkulu mkhulu. Umphakathi kuthiwa ubambe elikhulu iqhaza ukulekelela kwakhiwa indlu. Mangifika sizohlangana la khona lapha nabantu ababakha ngathola kwaphuma umphakathi wahamba ukha amanzi walekelela ugogo kakhulu ngoba kushuthi wonke umphakathi ubuzolana nesimo sikagogo. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kuzwelonke uthi basukumela phezulu ukwakhela abantu abadala izindlu. Njengokuba ungqongqoshe ukubayi wenza esamandleni wakhe ukuthi sisiza laba ukuthi bahlukumezeka kakhulu emphakathini kakhulu la engane lezo izona eziphethe imizi abesifazane nabagogo abakhulile. Ugogo Mthembu uthi uChristmas wakhe walonyaka uzoba into azohlala eyikhumbula njalo. Londi Khatebe, SABC News, eShowe. Nanjengoko lifikile ixesha leholide neziyunguma icandelo lezolonwabo lizimisele ukwenza ingeniso emandla nangona lisaqhwalela uqoqosho. Elicandelo lichacha kuhle emva kokuthwaxwa sisithwakumbe se-COVID-19 niyalishiya kwimeko embi. Inkampani yophicotho ezincwadi iPricewaterhouseCoopers ithi elicandelo linamathuba okukhula nge-R230 billion kule minyaka imbalwa izayo.
uIsaac Mawubane kunye nabo abambisene nabo kushishino basungula into abayibiza njenge-Pizza Sunday. Lo mcimbi wepizza ezithengiswa esitalatweni wakhuthazwa zimalike iNeighbor Good kunye neMaboneng. You know, when you bring something new, there's always that mindset that what if people don't like it? What if people think, oh, this is not something good? But we managed to pull it off and people loved it. Kwidolophu yaseKimberley, imanejala yendawo yolonwabo eMotswako ithi le ndawo itsala abatyeleli isikakhulu. Uthabang Khudurha uthi ishishini liqhuba kakuhle ngamandla kwaye abathengi baquqa bebuyelela ingakumbi kwimivulo ebizwa iMukhodo Mondays. Motswako is a tourist attraction, so whenever people go to other cities, they pass by Motswako, have a good time, then they can leave. Kulindeleke ukuba kubekho uluhlu lwemvumi ezahlukeneyo kwimisitho eza kubanjelwa kule ndawo. Omnye omngeni ojamelene necandelo kukuthi shwaka kwemvumi ezihlawulelwe ukuba zizokonwabisa abathengi. Oku ke kubeka ichaphaza elibomvu kubaququzeleli, nto leyo ethi ikhokhelele kukrutha-kruthwana kwiinkundla zamatyala. That one is so heartbreaking, and what you said, the artists won't see anything all along. If you communicate with them, they'll say, no, it's fine, we're coming. Come the 11th hour of the event, find such. And it's denting the image of the place. Umawubane uyanqwala ukuba eli candelo linegalelo elimandla kuqoqosho lweli ingakumbi uqoqosho lwasezilokishini. uGodurha uthi ulindele ukuba kubethwe indonga kulonyaka uzayo. Isitalato overe Georgia Ntshona Koloni siphinde kwakhona sambejembeje izibane zeChristmas kwelixesha leziyunguma. Kulonyaka obubuqaqawulo benomehluko kuba abahlali banika imbeko kumabelelwane babo abachatshazelwe sisifo somhlaza. Luchulumanco kwabancinci nabadala ukuqhaqhaza kwezi zibane zeChristmas sele ilisiko eliqabele ngaphaya kwama-20 eminyaka kwisitalato yiUver. Ezi zibane zinomtsalane kubahlali balapha neendwendwe zale dolophu. This year we decided to dedicate this to cancer. Out of the 35 houses in the street, we've got 9 people that's either conquered cancer or is battling cancer at the moment. Uyana uneminyaka elithoba ubudala ngumhlali wesisitalato owafunyaniswa enomhlaza wegazi eneminyaka 7 ubudala. Iindaba ezimnandi zezokuba seleza kuqukumbela unyango lwakhe. I feel really happy about that, and it's just not nice to have leukemia, and it's like nice to feel I'm almost done. Abatyeleli bayakonwabela ukuba inxalenye yeliphulo. My grandfather, he had also a cancer-related disease, so why not support it? that's the biggest thing. So I encourage everyone to come out here. Ezi zibane zizaqhaqhaza de kube sekuqalekeni konyaka kwabo banomdla wokuzibona. Kwiindaba zeSABC ndingusiphiwe wabasi eJordan.